Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi muko tayari ama muko tayari? Mihang'o mingi ya wonjoria iria ikoragwo taũni-inĩ ya Eastleigh muthenya wa mwambĩrĩrio ĩrũgamĩtio nĩ mũthabara wa President William Ruto akĩambĩrĩria icera rĩa kũhunjia matanya ma ũnyitanĩri wake na thũ yake ya ũteti ya ihinda iraya Raila Odinga. Tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja. Sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya. Sio ni sawa? Eastleigh. Hakuna Kenya A na Kenya B. Hapa Eastleigh sisi tuko kabila moja peke yake. Kabila hiyo inaitwa Jenga Uchumi. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Akiruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kamũkũnji na Makandara, President anyitĩrĩire atĩ ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo kĩrore mũthenya wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku yerũhĩtie thing'a wa thirikari yake na gũkindĩra itanya rĩa gũtungatĩra andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Rĩrĩ mbura nene yambĩrĩirie kũringa kũndũ gũtiganĩte, mũciĩ-inĩ mũnene kĩrathimo gĩkĩ gĩũkaga na gĩtangĩko gĩa kũihũra kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko na gũcũngĩrĩria mĩaraho, ũndũ ũrĩa President anyitĩrĩire atĩ nĩ ũgũkinya mũthia. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi. Kilomita 60. Ile maji taka ambayo imekuwa ikiwasumbua, ile sewage ambayo ilikuwa inaenda kwa manyumba yenu, inaenda kwa biashara zenu, inaharibu barabara zetu, hiyo sewage sasa tutaipangia, tutahakikisha ya kwamba dunia hiyo inakaa sawa sawa. Mambo ya Nairobi River, watu wametoka kando ya mto na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi. Batuni ya ODM ĩrĩa yumagarĩtie President icera-inĩ rĩrĩ yugĩte atĩ athiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria andũ aingĩ mathagu ũtongoria-inĩ wake, itĩna rĩa kerĩ agatorania na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.